Zosiyana kwambiri ndi mmene abale aja amauonera ulendowo. Zinthu zina zimene iwo amanena kuti Mulungu wathu akutizunza, kubwerekera zingerezi zimene timayankhula, God is not being fair with me, Mulungu sakundiganizira ine, samadziwa kuti Mulungu akuwaganizira. Mulungu anali kuti akuwaganizira koma iwowo samadziwa. Okondedwa, Israeli amayenda motsogozedwa ndi zizindikiro zonse za kupezeka kwa Mulungu pakati pawo, koma amaganizabe monga anthu amene akutsogozedwa ndi Farao. Kupezeka kwa mtambo masana, moto usiku, kupezeka kwa thanthwe pakati pawo amene ndi Khristu, Mulungu amafuna awauze kuti simuli nokha, muli ndi ine. Sinu akapolo, ndinu afulu. Koma iwowo amaganizabe ngati kuti adakali m'manja mwa Farao pamene m'manja mwa Farao anachoka. Chinthu china chimene Mulungu chikumudabwitsa kwambiri ndi anthu amenewa ndi pamene akutumiza okazonda dziko. Lipoti limene akubweretsa akuwauza anthu kuti ayi, zipatso ndi zimenezi koma dzikolo ndi manda. Ndikoti ife tikathere kumeneko. Nanena chimene chikuwapangitsa kuwaona malowo monga manda, akuti tinaona ana a Anaki amene ndi amphamvu, ndipo ife tikawaona ife timaoneka monga ziwala. Mizinda yawo ndi ya mageti ndi ya malinga, sitingalimbane nawo. Anthu nkulira mpaka kukwiya kufuna kuti amponye miyala Moses. Okondedwa, tsiku limeneli Mulungu anadabwa kwambiri ndi kaganizidwe ka anthu awawa. Ndi pamene akuwauza kuti ah, ndi mmene mwachitiramu zinthu ziwiri. Number 1, nonse a zaka 21 kupita muntunda simukalowa. Number 2, ulendowu ndi wa masiku 40 koma inuyo muyenda 40 years, so tsiku ndilisandutsa chaka. Inuyo muziganiza kuti mukuyenda pamene simukuyenda, mukungopalasa. Ulendo wa 1 week ndikuyendetsani 7 years. Ndipo ndi mmene Mulungu adachitira nawo. Akufuna kuwaonetsera kuti mmene mukuganiziramu zotsatira zake ndi izi. Mmalo monena kuti ngati dzikolo lili ndi ma giant, anayenera azifunse kuti chifukwa chani anthu amphamvu akukhala mdzikoli? Ndikuti ndi dziko la phindu. Ifeyo tichite chotheka tilande kuti mawa ma giant tikhale ife. Nchimene Mulungu amafuna kuwauza. Mulungu amafuna awuze kuti si dziko loti mungolipeza lili pa mtunda. Angakhale anayankhula kuti ndi dziko loyenda mkaka ndi uchi, sinali loti angowapasa ngati sikono. Aa, anayenera kuti amenyere nkhondo, akhetse mwazi kuti alitenge dzikolo, chifukwa palibe chochoka kwa Mulungu chimene akuluakulu chimangobwera kuti ah, basi, in Jesus name. Ah, kulibe. Musayiwale kuti ngakhale chipulumutso chenichenichi sikuti chidangobwera. Yesu uja kukwapulidwa koopsa, kukwapulidwa koopsa, kukwapula nkusasantha, nkunyamula nkukapachika pa mtanda, mpaka Yesu nkunena kuti, "Mulungu wanga amene mudandituma ku dziko lapansi, muli kuti?" Mgetsemani muja thukuta nkusanduka magazi, nkufika ponena kuti aa, ichichi chindipitilire. Okondedwa, Mulungu nkuyang'ana kumbali nkutumiza angelo kuti mukamulimbikitse kuti palibenso kusintha za njira iyi. Ife lero timachilalikira ngati chaulere, mpaka timati a ndi chaulere, a ndi chophweka. Uh-uh. Sikuti chidangoperekedwa, sikuti Mulungu adangogwetsa ngelo nkunena, "Ndagwetsa ngelo amene, basi mwapulumuka." Uh-uh. Munthu wina mwazi adakhetsa, mpaka na Baibulo likuti popanda kukhetsa mwazi palibe kumasuka. So iwo amaganiza kuti akangolandira. Dzikolo akangowapatsa kuti aye, nakutengani kujaku, basi lowani mmenemu, lowani, ndinu ananga. Ayi, akuwauza kuti dziko lija ndi limeneli, ndi umumu muli kalani wake, muli Ayebusi, muli Akanani, muli awa awa, ndi muyambe nkhondo. Mtundu umene mwaugonjetsawo, muzitenga banja limodzi kulipatsa malo. Mukagonjetsa enawo, tengani banja limodzi kulipatsa malo. Ani Mulungu ndi wadongosolo, and amadziwa kuti pa msinkhu wa Moses sangaite nkhondo imene pafunika mnyamata, ndi akubweretsa Yoswa. And anointing ya Yoswa akumuonetsa benesi itazikidwa pansi, kufuna umuwuza kuti ndakudzodza kumbali ya nkhondo. And ndi amene akutsogolera ndikumenya nkhondo yowopsa. Akati nkhondo, akuluakulu, ni nkhondo kuphani wakamudziwo wonse out, nkunena, "Ephraim, khalani apa, mawa tukalanda apo kuti inu mukakhale apo, mawa tukalanda apo mukakhale apo." Nkuona kuti ni ntchito yayikulu imene ndikuyenda kwa dzuwa sizikugwirizana, nkuyima nkunena, "Dzuwa, tadikirani kayi, pali zoti tipange." Dzuwa nkuyima. Ndiye dziko limene Mulungu amalinenalo. Now awawa kunkungu aonetsa kuti dzikolo ndi limene lili, nkuonamo ma giant akuti, "Ah, basi, nkokathera ife." Zijamachitatu anthu kupita ku interview, pomalonjera anzawo nkumafunsana, kumpeza wina andi ndi doctorate, doctorate, masters, ndagwira ntchito ku UK, ndagwira ku India, ndagwira kuti kuti kuti. Iweyo uli ndi diploma, sunagwira ku ntchito kulikonse. Uko ndikufuna kusazika. Ma interview sadayambike, mpanja chabe polonjerana, panja chabe polonjerana, wina umafuna usazika. Awawa ndi anzako oti nawonso akachita ma interviews, siwo amene azikufunsa iweyo. Paneloyo mkatimo olo dokotala mulibemo, and iweyo mkati mwa ma certificate ako muli certificate ya timu, udachitako za timu, udaphunzirako za uzimu pena. Umumu akufuna wina amene ali ndi background ya za uzimu, koma simudziwa. Ndi pachama akatenga munthu wa diploma koma ali ndi certificate ya timu. Afuna munthu amene sakatukwana wanthu mmudzi, amadutsa wanthu. Izizizi nzongoti sikuopsa udakali panja. Na Mulungu anakhumudwa ndi kuganiza kuti mpaka anthu akhoza kunena kuti, "Ah, ife, ah, Mulungu." Apa ndimati, "Ah, Mulungu adamva bwanji? Anthu yawo anganene kuti ndife ziwala?" You mean Mulungu anganyamule ziwala mdziko nkuziwolotsa nyanja? Muganizo kuti Mulungu kumenya nkhondo yonse mpaka kumgonjetsa Farao, kumenyera ziwala? Kuganiza kolakwika. Amen. Tamvetsera okondedwa, pa ulendo wa ana a Israeli, Mulungu anafunitsitsa ndithu kuti chonse cha Igupto, kaganizidwe konse, mindset yonse yakwa Igupto ituluke. Koma anthu anafika nakumwalira akuganizabe monga akapolo. Palibe chomvetsa chisoni ngati chimenechi, kunena kuti munthu ukhoza kumapemphera, umadzitcha Mkhristu, nkumaganizabe ngati mkunja mpaka nakulowa m'manda. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amen. Maganizo athu amene tinali nawo tisanatembenuke mtima, tikuyenera kusiyana nawo kwathunthu. Chigawo chachiwiri cha phunziroli ndiko kukambirana kuti practically, mwakuonetsa ntchito, ukhoza kumatani kuti mpaka nakaganizidwe kako tsopano kagwirane ndi kaganizidwe ka munthu wotembenuka mtima pa chilichonse chimene ukupanga. Tikhulupiriro kuti Ambuye adzatipatsa chisomo chakukambirana zimenezo. Tikuyeneranso kumadzifunsa mafunso monga yawa: ndi chifukwa chani mu mtima mwanga mumatulukabe maganizo oyipa, pamene mtima wangawo ndimakhulupirira kuti ndine wopemphera? Chilichonse mumapitirabe mochiona kolakwika kwambiri. Mwana wanu mmamuona ndi maganizo oyipa. Vamuna okhala wanu, vamuna okhala wanu, kumaona ndi maganizo oyipa. You can't even spend 2 minutes yoti mulengeze mdalitso pa amuna wanu pamene ali kuntchito, koma kuganiza kuti ngachikhaulitse bwanji, kuti chikhaule ndi chitani. Ndikutinso mzakoyo, mmalo moti akupempherere kuntchitoko, akunkiza ngankaulitse bwanji mkazi omwe ngokhala pa nyumba basi, ungokhalira zolengeza, ndichikhaulitse bwanji? Ndi anthu awa mudzadyetsa mgonero, akudya wandani? Amene wadzibwera Sande kutenga nyimbo, "Msandipitilire ineyo." Asakupitilire bwanji? Sabata yonseyi wakupitilira Yesuyo, ndiye muno asakupitilire? Osatheka. So, tizizifunsa, chifukwa chani ndimalingalirabe zoyipa? Chifukwa chani? Inuyo mwayala malonda apa, anu ali apa, nzanuyu zimene walayazi ndi za quality. Anthu abwera, afuna za qualityzo, zanu nzopanda quality. Izi apanga bwanji? Achokapo, mtengo wakenso sanandisiyire. Andiyeti mtengo wake kuudziwa, andiso ngopemphera. Ine ndimanena kuti Mulungu si Mulungu, si mmene sopena timaganizira za iyeyo. Ali ndi sense of humor Mulungu. Nchifukwa chake akuonekera mwa Yesu kuti aonetse umunthu. Simungamalengeze dalitso, chipambano pakatundu amene mwayala owola, tomato yophwanyikaphwanyika, maodo opanda quality, ngumapempherera kuti Mulungu zopanda qualityzo azisandutse ngati za quality. Sizingatheke. Uyu mzanu amene sadapemphere agulitsa, chifukwa ngakhale sapemphera yeyo, koma wakaoda, wagwiritsa ntchito chilungamo. Chilungamo chagwira ntchito mwa munthu wopanda chilungamo pakuoda zinthu zimene ndi za quality. Iniyo chilungamo chakanika kugwira ntchito, mpaka maoda kungofuna ukokerera ndi kuganiza kolakwikako kunkakamiza munthu agule zinthu zopanda pake zimene olo inu sizikukondweretsani. Ndi muzizifunsa kuti, chifukwa chani ndimaganiza chonchi pamene ndimapemphera? Muzizifunsa ndithu. Inuyo kulimbana ndi kuti mukweze nyumba lendi, andiyeti mudziwe kuti pa lendipo pali anthu 6, toilet imodzi, bafa limodzi, simunapake olo lime, simunasinthe chilichonse, mukuti mwakweza. Koma inuyo ndinu munthu wopemphera? Muzizifunsa nokha, chifukwa chani ndimaganiza chonchi? Now, imeneyo ndi imene timati the practical side, kuti izizi tikuphunzirazi mumayenera tsopano mukazike pa ground, zikaonekere kuti okay, uku ndiye kuganiza kwa munthu otembenuka mtima. Ali ndale ndi 6, makomo amabafa akati achepetsetsa akhala atatu, matoiletinso atatu. Simungayikale ndi 6, toilet imodzi, bafa limodzi, nkumaona kumalimbana daily, niyo nkumalandira ndalama zawo, nkumakondwera. Mukuganiza bwanji? Mukuganiza bwa Mukuganiza bwanji? Tapetsera, nokondedwa. Mulole ndibwereze mawu awa: chiganizo chilichonse chimene munthu amapanga chimakhala ndi zotsatira zimene zikhoza kukhudza iweyo mwachindunji kapena anthu ena amene sanachite nawo zimene umaganizazo. Chiganizo chilichonse chimene munthu amapanga chimakhala ndi mphamvu ndi zotsatira zimene zikhoza kukukhudza iweyo mwachindunji kapena anthu ena amene sanachite nawo zimene umaganizazo. Tisanatenge ndime ina yoti tiphatikizire pa Roma chapter 12 monga ndime yotitsogolera chigawo china cha phunziroli chimene tinayenera kuchiyamba lero ndikumapitiriza mawa. Mulole kuti tingoonako anthu angapo amene anapanga ziganizo ndi zotsatira zake. Tendipemphere. Atate, zikomo chifukwa cha mawu anu kuti ndi oyengeka ndi golidi. Tikuvomereza mchipinda muno mawu anu ndi nyali ya kumapazi athu, ndipo sitingamapunthwe pamene mawu anu akutitsogolera. Davide akutitsimikizira ku Masalimo, mnyamata adzasamala bwanji mayendedwe ake akamayenda monga mwa mawu anu. Davide yemwe akutitsimikizira, ndinawabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti ndisakuchimwireni. Koma pamene mukuyankhula ndi Yoswa chapter 1 verse number 8, mukumuwuza kuti adzilingalira mawu anu usana ndi usiku, kuti akatero achite bwino. Mulole mawu anu kukhale kuunika kwathu madzulo ano, mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Tili ndi anthu a Mulungu amene anaganiza bwino, aliponso anthu a Mulungu amene sidawavuta kuganiza kwawo, ndipo zotsatira zimene adakumana nazo zidawakhudza iwo, ndipo zikutikhudzabe mpaka na lero. Ndinatenga anthu osachepera 8 koma sitiamaliza. Mulole kuti tiyambe ndi munthu amene zipembedzo zonse zimampatsa ulemu, Abrahamu. Mayitanidwe ake, Abrahamu ali ndi chigawo chakusankha, kusankha zimene Mulungu anena naye kapena kuzikana. Ndipo zimenezi timaziona tikamawerenga mmene Mulungu akumuyitanira. Genesis chapter number 12, Mulungu akumuyitana ndi kumpatsa mpata onena kuti akhoza kupanga chisankho pa mayitanidwe amenewa ndi zotsatira za chisankho chimene akhoza kupangacho. So polemba pa Genesis chapter 12 ndime ziwiri adalembapo chonchi, verse 1: ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, tuluka iwe mdziko lako ndi kwa abale ako ndi ku nyumba ya tate wako, kunka ku dziko limene ndizakusonyeza iwe. Apa akumuwuza kuti achoke pakati pa abale wake, adzipita ku dziko limene Mulungu amuonetse. Akagwirana nawo maganizo amenewa, akangokwanitsa kunyamula phazi lake pamenepa, ndi pali zotsatira. Verse number 2. So zimene akulemba pa verse number 2 sizitheka ngati chisankho chake asankhe chokana. So mmene akudzayambira verse 2, ndipo ndidzakuyesa. So ndipoyo ndiye kuti akulumikizitsa, ukanyamuka ndidzakuyesa mtundu waukulu, ndidzakudalitsa iwe, ndidzabukitsa dzina lako, udzakhala mdalitso, ndidzadalitsa amene akukudalitsa, ndidzatemberera amene akukutemberera, ndipo mwa iwe mabanja wonse a dziko lapansi adzadalitsika. Ndekuti zinthu 7 zimenezi sizitheka ngati chisankho chake chikhale chokana. Akavomera kunyamuka ndi kuyamba kumapita. Na mumvetsere Genesis chapter number 12, Mulungu akumuchotsa Abrahamu ku Uri wa Akadayo amene ndi Iraki. The history imanena kuti Iraq is the mother of all civilization on earth. Manthu wa chitukuko pa dziko lapansi ndi Iraq. Genesis chapter number 12, pamene Mulungu akumuyankhula Abrahamu kuti tuluka, sakunena malo wamba, Akunena city yoti yatukuka. Akuntulutsa mnyumba yomakhala ndi zipinda 12 ndi kukhala ndi denga pamwamba limene banja limakachezapo kapena kuchita mapemphero. Akumuchotsa mchitukuko. Genesis chapter number 12, mathematics atayambika kale, square cube atayamba kale kuphunzira, ndiye akumuwuza kuti achoke pa chitukuko chimenechi, adzipita kumalo kumene olo dzina Mulungu sakunena. Number 2, atuluke pakati pa banja la kwawo, asiye m'bale wake wina aliyense, kumapita ku dziko limene kulibe kwa abale wako. Udzingoyendera zimene Mulungu adzinena basi. Izi ndi zimene ngakhale inuyo mutati muchite mawa, abale anu akuyenera kunena kuti mwayamba misala ndipo mufunika mapemphero. Ndiye akuchipanga chisankho chakunyamuka. Anthu okondedwa, palibe chilichonse chimene Mulungu akadachita pa moyo wa Abrahamu akadapanda kunyamuka. Palibe. Zonse zimene alemba m'musimuja sizikadatheka. Zimene alemba m'musizizi, ndidzakudalitsa, ndidzabukitsa dzina lako, I will make your name fame, zonse zizizi sizonena kuti akangonyamuka kuyamba kuyenda kuti zitheka. Aa, paliso zoti akachite. Ndi mmene Mulungu alili, kuti dzina lake lifike pomatchulidwa mpaka na lero, nkulilemba m'Baibulo, ine nkumalilalika lero lino patadutsa zaka zaka ma 1000, ndi chifukwa chonena kuti anavomera kutenga mwana wake kuti akhoza kupha. Mulungu nkunena kuti chifukwa chakuti sunandikanize mwana wako, kudalitsa ndidzakudalitsa iwe, ndipo udzatchedwa tate wa wokhulupirira onse. Ndikuti chakwaniritsidwa chimene amuuza chija, koma panali ntchito. So anayenera apange chisankho, and chifukwa chakugonjera ku chisankho chimenechi, Abrahamu ndi tate wa wokhulupirira onse. Amen. Yes, tate wa wokhulupirira onse. Haleluya. Yes, mkazi wokongola maonekedwe ake, mu Chingereza amati beautiful to behold, beautiful to behold, kukongola chabe mmaonekedwe. Ndakuti ndikudziwa ndi wokongola mmaonekedwe ako, ndipo padzakhala pamene adzakuona iwe mwa Igupto, adzati uyu ndi mkazi wake, ndipo adzandipha ine, koma iwe adzakuleka ni moyo. Uzikanenatu kuti iwe ndiwe mlongo wanga, kuti chidzakhale chabwino ndi ine chifukwa cha iwe, ndi kuti moyo wanga usungike ndi iwe. Ndipo panali pamene Abrahamu analowa mwa Igupto, Aigupto anaona kuti mkazi anali wokongola kwambiri, ndipo akalonga ake a Farao anamuona iye, namuyamikira iye kwa Farao, ndipo anamuka ndi mkazi ku nyumba kwake wa Farao. Ndipo anamchitira Abrahamu bwino chifukwa cha iyeyo, ndipo anali nazo nkhosa ndi ng'ombe ndi abulu ndi akapolo ndi azakazi ndi abulu ndi akazi ndi ngamira. Izizi nzongompatsa monga alamu, koma wakazi atani ndithu apapa apita apita. Chiganizo ichi ndi chiganizo cha mantha. Nthawi zonse ziganizo zimene timazipanga chifukwa cha mantha zimakhala ndi zotsatira. Ndi anthu ochepa amene amalimba mtima, ochepa. And zilipo ziganizo zimene tidazipanga ndithu chifukwa cha mantha. And chimene Mulungu akupanga nkulowerera ndikuyamba kumudwalitsa Farao, community yonse. Mulungu nkumuyankhula kuti uyu ndi mkazi wa mtumiki wanga. Ndi pamene akambweza nkumukalipira kuti chifukwa kumusiko adankalipira, nkumuuza kuti chifukwa chani sudatiuze? Njira ina sitikadapanga izi tikadadziwa kuti ni mkazi wako. Now ndikuti zichankaopa zija kumapeto a ndime zikutembenuka kuti ndiwe munthu amene ukuyenda ndi Mulungu, choonadi chimene ukadanena za akazi wako Mulungu akadateteza. Kuteteza kumene Mulungu akudzakuonetsa, akukuonetsa kumapeto Abrahamu atapereka kale amayiwa. And Farao akuchita confess kuti sitikadapanga izi, sitikadapanga izi. Koma mumadziwa kunena kuti mantha ndi chinthu china chovuta kwambiri pa miyoyo yathu, ndipo ganizo lililonse limene timalipanga chifukwa cha kuopa silitulutsa zipatso zabwino. Ayi, ndi manyazi basi. Ndimangofuna mudziwe okondedwa kunena kuti zotsatira zake zabodza ili akudzala mbewu kuyambira iyeyu mpaka na zidzukulu zake. Ndi chifukwa chake Mulungu akumuwuza kuti ndimafuna udziwe kuti ine ndine Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Akuitenga iyi Mulungu ngati identity. Ndipo popeza Mulungu ni Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo, momwemonso madalitso amatsatira momwemo mibado imeneyi. Akalakwitsa, matembereronso amatsatiranso mayina onsewo. So mistake imene akulu amene wapanga chiganizo ichichi basi chatsegula khomo labodza. Chifukwa cha ichi Abrahamu ananama za mkazi wake. Isaki amene ni mwana wake ananamizidwa ndi Yakobo mpaka Isaki adadalitsa Yakobo m'malo mwa Esau. Yakobo adadanamizidwa ndi ana ake kuti Yosefe waphedwa pamene anali ni moyo. Nawo zonsezi ndi tsiku lija. Iye amangoti ndikamsonkhano ndi akazi ake kakang'ono, osadziwa kuti apapa apa zotsatira zake mibado mibado ilipira. Yakobo adalira maliro a Yosefe, Yosefe ali moyo. Vana wake kungotenga mkanjo nkuunyika mmagazi a nkhosa kunena mwana wanu waphedwa, mwanayo ali moyo. Koma nkhani yake ndi chisankho chochokera ku mantha a Abrahamu. Mudamvetsera okondedwa? Mnyumba momwemo mwa Abrahamu mukulowa vuto la mwana. Ndiye Sara akupanga chiganizo chofuna kukhala ndi mwana, koma modutsira mwa mkazi mzake amene sanalinso mu Yuda koma mwa Igupto. And okondedwa, mukawerenga Bible Genesis chapter number 16, msonkhano ukuchitika mnyumba kutulutsa chiganizo chofuna mwana. Genesis 16 ndime 1, ndipo Sara mkazi wake wa Abrahamu sanambalire ye mwana, ndipo anali ni mzakazi wa kwa Igupto dzina lake Hagara. Ndipo Sarai anati kwa Abrahamu, taonanitu Yehova anandiletsa ine kuti ndisabale, lowanitu kwa mzakazi wanga, kapena ndikabalire ndi iye ana. Ndipo Abrahamu anamvera mawu a Sarai. So Sara akutulutsa chiganizo, njira yachidule yakuti mnyumba akhalire ndi mwana. And abambo akuchilandira chiganizo chicha. And okondedwa, kungolandira chiganizocho, verse number 4, ndipo Sara mkazi wake wa Abrahamu anamtenga Hagara mzakazi wake wa kwa Igupto, Abrahamu atakhala mdziko la Kanani zaka 10, nampereka iye kwa Abrahamu mamuna wake kuti akhale mkazi wake. Panali mwambo properly followed wa handover. Sara kuntenga Hagara ndikumuyitana Abrahamu ndikunena kuti umasuke Usakhale ndi mantha aliwonse, ine ndamunanga takambirana zakuti iwe ulowe kuchipinda kwathu, ife muno tikufuna mwana. Nchifukwa chake akulemba moti mukamawerenga mukhale ndi chithunzithunzi. And vesilo lufuna lititsimikizire kuti Sara anatenga udindo wochita handover Hagara m'manja mwa Abrahamu. Chiganizo chofuna mwana. Okondedwa, munamvetsera Bible pomwepo likututsa zotsatira. Zotsatira zake ndizi: wamupereka. Verse 4, ndipo analowa kwa Hagara, ndipo iye anatenga pakati. Immediately Hagara anayima. Mudamvetsera? Pamene anaona kuti anatenga pakati, anampepusa wakuka wake m'maso mwake. Zotsatira, chimene Sara akufuna, akufuna ulemu wa mayi. Ulemu wa mayi wagona pa mwana, ngati mayiyo ali pabanja, chifukwa kubwera kwa mwana kumasinthitsa identity ya mayi, kuyamba kutchedwa make wakuti ndi ulemu. Koma chiganizo cha ulemu umene akufunawo chavuta. Okondedwa, amafuna ulemu, sadalandire ulemu ayi, adalandira kunyozedwa, adampeputsa live. Amaganiza kuti Hagara akamulowetsa kuchipinda nayima, Hagara apereka ulemu kwa Sara. Okondedwa, osatheka zimenezo, kulibe zimenezo, kulibe. Chimene chikuchitika ku munthu ndichi: Abrahamu wavulira wantchito. Wantchito ukamuvulira, ulemu wako wathera pompo. Ndipo sizizathekanso kuti akulemekezeni, osatheka. Ngati munthu pa ofesi ndiwe bwana, ndikuyamba kugona ndi masekretary, ulemu wako wonse watha. Oh, ndinene mawu awa mchichewa: amene wamuvulira samakulemekeza. Amene wamuvulira samakulemekeza, kulibe, kulibe. Akadafuna ulemu, sakadamulowetsa uyo. Sara akadafuna ulemu, akadateteza sentence ya Sara ya uzimu kwambiri: "Mulungu anandiletsa ndisaone mwana." Akanayimira pompo, "Akadzafuna adzandipatsa mwana." Mpamene pakadagona ulemu wake pamenepa. Amuna anzanga, mutamvetsera, ulemu wa mamuna wagona pakuzisunga kwake, kuzisunga kwake. Bambo wanga, aliyense amene mudamuvulira sadzakupatsani ulemu, osatheka, osatheka. Mwanimvetsa azimayi? Ulemu wa mkazi wagona pakusavula chisawawa. Aliyense, mayi wanga, amene mudamvulira sadzakupatsani ulemu, ulibe. Chimene chimachitika ndichi: munthu wina aliyense pa dziko lapansi ali ndi mzake. Akuluakulu, wina aliyense ali ndi mzake wapamtima. Ngati nditavulira mayi wina pa mpingo umene ndikutumikira, mayi ameneyo ali ndi mzake. Mnzakeyo akamutsimikizira kuti izi ndikuuza inu nokha monga mzanga, abusa waja ndi chibwenzi changa. Okondedwa, amene wamuuzayo ali ndi mnzake. Nangouza inu nokha, abusa waja ndauchene, ameneyo ali ndi mnzake. Ndangouza inu nokha, abwana aja ndaucheni, ameneyo ali ndi mnzake. Ndangouza inu nokha, akula mpingo aja ndaucheni. Okondedwa, sumathatu mwezi, sumatha mwezi. Ndi chifukwa chake munthu wina amene amalemba mabuku a HIV and AIDS, HIV and AIDS anayifanizira ngati webu, ngati kangaude. Ikakodwa ntchentche imodzi, zonse zikodwa. It's a web, mpaka naimadza kupeza eta akuti inu zikutere ndaujena mwamvera kuti atiwo anamva wakuti iye atadamuuza ndi wakuti iye atadamuuza ndi wakuti ati iye adamuuza ndi wakuti ati iye adamuuza ndi wakuti. Kawebu kamene, kawebu kamene kaitolera iweyo nkumayenda kuti ndili ndi ulemu, udavula kalekale. Okondedwa, kuti as long as that day you did it, that was your end. Sara akufuna ulemu pamalo amene wadzivula yekha. Osatheka, osatheka. Inuyo chemwali, musaganize kuti kudzatheka mnyamata graduate amene sanakwatireko kudzakwatira ndi inu pamene mwavuliravulira wena. Osatheka. Mdziko la uzimu ulemu wanu mudataya kalekale. Olo mnyamatayo atapanda kufufuza, koma Baibulo likuti Satana ntchito ina nkuneneza. Ndiye popeza Satana amaneneza, ziwanda zakenso zimaneneza. Mamuna akabwera, ziwandazo zimaneneza adavulira kale wena. Simungaupeze ulemu. Amaganiza kuti mwana abweretsa ulemu. Amuna anzanga, sindikudziwa kuti tikhoza kudandaulirana motani, koma ndi amuna ambiri amene tikupemphera nawo amene ulemu wawo adagulitsa. As long as mudagona ni mayi wina, ulemu wanu udapita, mulibe ulemu. And alipo azimayi osachepera 10 15 amene amadziwa za inu, amadziwa za inu. Mutambetsera okondedwa, Sara amaganiza kuti munthu amene wachita kumtenga nkumulowetsa kuchipinda, munthu yemweyo amugwadiranso. No. Ndipo ngati munthu uja sanalowe mkhoti, inuyo nkulemba kuti ameneyo ngwakuba, munthu ali ndi ufulu kakusumirani mpaka inuyo kulipira mamiliyoni, koma atabadi. So muchilungamo chake amayenera akaime mkhoti. Musangonena kuti usayankhule, usayankhule, zinthu ndizo uli zili mmanjazo. Ayi, amayenera ayankhule olo katundu wakubayo ali m'manja. Chimene chija ndi chilungamo, mpakana apezeke kuti adalakwa. Akapezeka kuti adalakwa, samangonena kuti o zaka 40 ukafere konko, anthu oyipa. Ah, ah. Chilungamo chimadzayenda, ndiye chimapereka mpata kunena kuti mwina muli ndi chodandaula china. Munthu uja amanena kuti amayi wanga ndi okalamba, ndili ndi vana amene amadalira ineyo, mwana wina amadwaladwala, mwakuti ndiye kuti zateremu kunyumba kukhala mavuto. Ndi amati azikomo kwambiri. Ndiye chimabwera chilungamo. Popeza kuba uku ndikoyamba, amayi anu ndi okalamba, muli ndi mwana amene amadwaladwala, malo mwa zaka 10 Mukakhala zaka 8. Go kugogoda ndodo. Ndiye amamtenga munthu uja kukamkweza, kandi chimbaula, kandi Land Cruiser, akupita naye ku prison. Okondedwa, munthu ameneyo kumukweza mu Land Cruiser kapena mchimbaula, inuyo ndikuyamba kummenya, mumangidwa, chifukwa soti mumuphe. Angakhale ndi wakuba, sentence yatuluka, mukuyenera muntenge bwinobwino mpaka na akafike kumaula, akachotsera mba wake zonse, ampatse uniform, akalowe musero, amulandire, amfunse kumene kucha kumalawiko mwapalamula chani, afotokozere kumene kucha. Munthu amene yuyu kungoti muyambe kumenya ndi kufera musero ndi mulandu. Ndiye samudzidziwa zimenezo. Ngakhale ndi wakuba, chilungamo chikuyendabe. Satana inde adapalamula mulandu woopsa, ulibe appeal, ulibenso ground yoti Mulungu adzakhala naye pansi nkukambirana naye, koma sangamupherero chifukwa akudikirira tsiku lake, ndipo lemba likutero. Ndipo akamayang'ana masiku ake, Baibulo kuti nthawi yake yamthera, akudziwa kuti nthawi ina iliyonse kumwamba kumumanga, sadzachimwitsanso munthu aliyense, ndikumtenga ndikumponya. Adzapanga zimenezo kuti chilungamo chawo chikwaniritsidwe. Na popanga deal ndi Mulungu otere, musamachitaye chilungamo pa chilichonse. Mukufuna kupemphera, muzizifunsa kuti nkhani ndikupembedzerayi chilungamo ndichiti? Chilungamo ndichiti? Amakufunsana amunanu, m'malo moti muyankhe modzichepetsa ndi mwachilungamo, mukayankha mokhadzula ndi mwamwano. Mwatsoka mnzanu uja wayipulumutsa mbama flat. Ndetsopano pemphero, mwakumana ndi anzanu opemphera, mundithandize mapemphero, ndimo madana nkuunika. Inu kuunika, amuna anu mdima. Inuyo mwatumidwa kwa Mpingo, mwatumidwa ndi kampani kwa Mpingo, mukasiye chimanga pa Mpingo Trading Center. Mukuchokera kuti ndi galimotoyo? Mukuchokera nayo ku city center, mukasiye chimanga kwa Mpingo Trading Center. Inu mukunena, ndapeza mwayi woti tsopano nkasiye ndiwo ku nyumba, ndi speed kuchoka ku city center. Uyo zamadulira munchesi mwana pa ripoti la ku polisi liyenera lionetse mwana mwamuombera kuti, lionetse kuti mwana mwamuombera kunchesi, pamene kampani inakutumani kwa Mpingo. Now nkhani yavuta, ndiye mukubwera mchalichi, aleluya, amen, muthandize kupemphera kuti milandu iyende bwino, fuka wena amene akuyilimbikira kuntchito ku ndi adani anga, ndi amene akuyikokakoka. Ah, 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 ayi, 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 itemyo ibwere mwangwiro. Akuluakulu, ndithandizeni kupemphera, ndinalakwitsa kaganizidwe, ndinatumidwa kwa Mpingo, koma ndinaganiza kuti ndiyambe ndadutsa kaye ku nyumba. Pothamanga kuti ndigwirane ndi nthawi, ndaomba mwana, ndithandizeni. Ndi chilungamo chimenecho, akuluakulu, chimenecho ndi chilungamo, chimenecho ndi chilungamo. Na usala akufuna Mulungu alowerere apapa. Uh-uh. Nthawi yake si apapa, zapotoka. Hagara, okondedwa, si wantchito. Uh-uh. Hagara ndi mkazi wake wa Abrahamu, ndipo amayenera azipanga behave monga mkazi wa Abrahamu, osati monga wantchito. Sara akufuna Hagara achite behave ngati wantchito, pamene wampatsa title yoti ndi mkazi wake wa Abrahamu amene wagona naye. Umampatsa mphamvu yokulamulira olo atakhala mwana, olo atakhala mwana. Mphunzitsi amene wayamba kugona ndi mwana mkalasimo, mwana ameneyo si student, amatenga authority ya mkazi wake chifukwa akugona ndi mphunzitsiyo, akugona ndi mphunzitsiyo. Haleluya! Ambuye azitithandiza. Na mukhoza kuona kuti sikuti anthufe sitifuna kukalowa kumwamba ayi, timafuna, koma zinthu zathu ndi zokolanakolana. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku sutulutsa quality enieni kuti kodi Ambuye atabwera kuti akudzatenga ake, adzatenga ndani? Adzatenga ndani? Mayi wina moyo wake ukufuna kuchoka, ndidachita chisomo chotulukira kumapetopeto a moyo wake, ndiye adati, "Ndimafuna munditsimikizire kuti Mulungu akhoza kundikhululukira pa zinthu izi." Okondedwa, adadzamba number 1, "Ndidapha mwamuna wanga." Ndidamuwuza kuti mawu akutero, Yesaya chapter 1 verse ya 18, "Ngakhale zoyipa zanu zizofira ngati kapezi, zidzayera ngati matalala. Bwera tiweruzane." Moyo wake udakhala m'malo. Akuti, "Chachiwiri, poloti yanga makalata ake wonse ndi akatangale, kuphatikiza title deed." Now ndikuti zinthu zimene zikumubwerera ali pa bedi, pamene anali moyo zimaoneka zochepa, kukhala ndi makalata a dubious zimaoneka zochepa, amadya mgonero zimene zosatsutsika nazo, kumayimirira nkumanena chikhulupiriro osatsutsika. Koma tsopano apa akunyamuka, akuyandikira ku mzinda wopatulika, ndi zikuyamba kuoneka. Apa akuchita face kalilole wa chilungamo amene akusecha chilichonse. Sikuti munomo mulibe makalata ngati amenewo amapoloti opanda chu, muli nawo makalata amenewo. Panopa singani, panopa singani. Koma okondedwa, moyo uwu, moyo uwu kamapita kuti ukupita koyerako, koyerako ndi kukuunika, ngakhale tinthu tating'ono timabwera, timabwera, timabwera. Ndinawuza kuti, "Amayi, tisachoke pa Yesaya chapter 1." Moyo wawo unakhala m'malo. Akuti, "Chomaliza, abusa, ndimafuna munditsimikizire kuti Mulungu akhoza kundikhululukira. Ndimaba katundu wa ku ofesi." Amayiwo amabadi, amabadi, ndipo katundu wa ku ofesi amene amaba, mpaka adatsegula shop ya katundu wa ku ofesi kwawo. Ndinawuza kuti tisachoke pa Yesaya. "Muli ndi china?" Ananena, "Ndi zomwezo basi." Ine kunena, "Tiye tipemphere." Tidagwirana dzanja kupemphera. Madzulo ake amayiwo akumwalira, akumwalira. Mutamvetsera okondedwa, osamazinamiza mukamapemphera. Ayi basi, mudzingopita mmeneniyo mulili basi. Musamadzipentepente ndi mayina amatchalichiwa akuluakulu, osazipenta ndi maudindo anu ayi, osazipenta ndi chovala cha tchalichi. Ah, tamangopita ni mmene mulili basi, tamapitani mmene mulili. Mukapita mmene mulili ngakhale 2 minutes, kumwamba kumatsekuka. Mulole ndime pa chisankho cha mkulu wina, Loti. Loti ndi mwana wa achemwali ake Abrahamu, ndipo Abrahamu akumtenga monga mwana wa mchemwali wake ndi kumayenda naye. Koma kufika pa Genesis chapter number 13 verse ya 7, azibusa wawo akuyamba kumamenyana chifukwa cha malo odyetsera ziweto. Okondedwa, ndimafuna mutayiona statement imene kuchokera mkamwa mwa Abrahamu, kumpatsa mwanayo mpata woti apange chisankho. Verse number 7: ndipo panali ndewu abusa Abrahamu kudana ndi abusa a Loti, Akanani ndi Aperezi, ndipo anali nkukhala nthawi yomweyo mdzikomo. Ndipo Abrahamu anati kwa Loti, "Tisachite ndewu ine ndiwe, abusa anga ndi abusa ako, chifukwa kuti ife ndife abale." Amen. Abrahamu akusamala kwambiri ubale, akusamala kwambiri ubale. M'bale wanga, tifunana tsiku lina, tisadane chifukwa cha ziweto. Antchito asatiyambanitse ayi. Iwe ndi ine ndife pachibale. Maamenewa tidziwa nenanena mmakwathumu, chifukwa zimachitika ndithu kufika podana, koma anthu ndi pachibale, anthu ndi pachibale. Abrahamu akuti, "Ayi, tisatero." Ndi akuti, "Dziko lonse silili pamaso pako kodi? Ulekane, ulekane tundine. Ukanka iwe kudzanja lamazere, ine ndinka kudzanja lamanja. Ine ndikanka kudzanja lamanja, iwe lamazere." Apapa akumpatsa kusankha. Chimene adapanga mkuluyu, ati, "Zazing'ono izi, zazing'ono. Dziko lonseli tonse iwe ndine tikuliona. Nimati ndikupatse mpata iweyo. Ukanena kuti utenga chigawo ichi, ine nditenga chigawo ichi. Ukati utenga chigawo ichi, ine nditenga chigawo ichi." Akumpatsa mpata kuti apange chiganizo. And chimene akupanga Abrahamu, wazichepetsa kwambiri, ulendo ndi wake. And Lot akusoweka umunthu, akusoweka umulungu, nkulimba mtima kupanga chisankho chotenga gawo. Vana wena sungamvetse, even wopemphera sungamvetse. Ndibwereze: charisma without character is chaos. Umulungu opanda nawo umunthu ndi chikhalidwe, zotsatira chipwirikiti, chipwirikiti. Ndi ampatsa mwayi osankha. Vesi la 10. Ndipo vesi la 10 apapa, olembayo adaganiza bwanji? Ati ndipo Loti anatukula maso ake mochenjerachenjera, kali mwamwamwa, ati kayang'ana dera loti katenge kakaulitse munthu wamkulu. Abrahamu alidu. Ndiye anatukula maso ake Loti, watukula maso ake uyo, nayang'ana chigwa chonse cha Yorodani, ndi chonsecho chinali ndi madzi ambiri, asanononge Yehova Sodomu ndi Gomora, monga munda wa Yehova, monga dziko la Egypt kunka ku Zowari. Ndipo Loti anasankha chigwa chonse cha Yorodani. Wasankha mwana kumene kunali uzobiriwira bwino, kunali madzi. Akuti, "Ah, paja munati ndisankhe, ndikutenga uko." Abrahamu akuti, "Zikomo kwambiri, ine ndipita uko." Okondedwa, kumene Abrahamu anati ndipita uko kunali kumyala, kumapiri, kunali kumapiri. Koma Mulungu mmene akuyankhulira m'mawu mwake za mapiri, akuluakulu, simungamvetsayi. Mulungu akuwauza ana a Israeli, akunena kuti dziko limene ndikukupatsanili si dziko limene muzikathirira ndi ma water can. Aa, ndi dziko limene madzi ake ndinabisa m'miyala. Madzi ake ndinabisa m'miyala. Kumapiri kumakhala madzi achilengedwe okhala m'miyala amene dzuwa silimatenga. Kulibe evaporation kumapiri. Abrahamu anatenga kumyala, Loti akutenga kuchigwa, usadziwa kuti ndi ku Sodomu ndi Gomora. Samadziwa. Mudamvetsa, okondedwa? Kawirikawiri maso athu amatinyenga kwambiri pa nkhani ya zisankho. Anthu okondedwa, maso atinamiza, atinamiziratu, atinamiza. Ndikuphunzitsa pano, ndikuti wina wache akulira, akulira, ali khuma nkuma ndikakachikachika chidandichitikira ndi chani? Wakazitu amenewo, chisankho chimene anapanga pa mzimayi wina chifukwa cha maonekedwe amayiwo. Kukatenga mkazi amene kwawo daily, kwawo daily kumakhala braai, daily kumakhala braai kwawo. Iniyo kwanu nyama njowerengeratu nthuli nkusenga pena pachi. Koma ndi mmene amaonekera simukadachitira mwinayi. Ndakumanako ndi azimayi kumazira, "Abusa, sindidzabwerezanso." Ndikupachira, ndikupita. Okondedwa, mzimayi akutuluka kumpanda, akutuluka kumpanda, mpanda umene panja pa mpanda uja kunja kuli ma tiles, osati mkati ayi. Mpanda uja kunja kuyala ma tiles, koma mmenemo muli chirombo, muli chirombo. Maso athu amatipusitsa mpaka na Mulungu akuyankhula ndi Samuel akuti, "Samuel, sindimaona monga mmene mmaonera inu. Inu mmaona kunja, ine ndimaona mkati, ndimaona mkati." Kunali dikobiriwira ku Sodomu ndi Gomora, kunali kobiriwira, koma kunalibe chisomo ndi madalitso a Mulungu, kunalibe. Abrahamu anapita kumene kunali miyala, koma kunali Mulungu. Okondedwa, kudali Mulungu. Sina zooneka zobiriwira koma zopanda chisomo, zopanda chisomo, zopanda chisomo. Okondedwa, Mulole ndime apa. Zotsatira za chisankho cha Loti. Okondedwa, anaonongetsa ana amene anazisunga moyo wawo wonse ngati anamwali. Kwabwera alendo kwa Loti. Kalekale anthu a mu Sodomu ndi Gomora afika, akuti utipatsa alendowo amene utithana nawo. Loti akuti ayi, musatero, musatero, ndi alendo anga. Bwanji zimene mufuna kuchitazo? Ndikupatseni ana anga akazi awiri, sadziwa mwamuna aliyense. Zimene mufunazo muchite ndi amenewo. Kobiriwira, kobiriwira. Vanthu tokondedwa, ngomvetsa chisoni, kumafika ponyadira pano pamwene awo ndapeza awo ndi alamu anu, awo ndi alamu anu, awo ala, ndipo masuka siwajawa manguti ndwi, osadziwa kuti wafika ku Sodomu ndi Gomora, osadziwa. Amwali awo awo apo ndi amwali, wewe ndiye mwamuna, amwali mwamuna. Mungoona mwezi umodzi wokha, muone zimene watikulira. Ali waja amanguti aja amangonditayira nthawi, amangonditayira nthawi. Akamaweruka alibe chilichonse, nyuza alibe, jumbo alibe, ali waka waka, amangotaya nthawi. Inu mudziwa wena afe tikamaweruka nyuzi tilibe, jumbo tilibe, ndi mmene tilili. Ndi apeza wena umabwera ndi majumbo awiri loaded, osadziwa kuti ndi Sodomu ndi Gomora. Maso amatipusitsa, amatipusitsa. Adatero abambo wena uyo wa ku South Africa ako kafuna ntchito apa mzimayi wakomweko ani mukadziwa anzathu aja ku John, iwo aja wasiza kudya genetically mmene mitundu yakwawo ilili ndi mmene mmaonera muja. Even atamadya mkute ndicho nchicha ndi chisomo cha chuma cha mdzikomo ndi mmene mmaonera muja. Ndi adatenga amenewo nkwalembera kalata kuno akazi wawo atayima ndi mayiyo pa galimoto, nkujambulitsa, nkuyika chithunzi, nkunena kuti kuno tapeza anzanu, kumene kuonani umwe muchitire. Amayi tukakalata tabamba ujeni ti mpaka chithunzi kumaonetsa anzawo ndi anzawo amati kaya zatere mwakumasulani. Nanga iniyo mmene muonekeramo ndi anzanu ali apapawa apapa, olonokha mkaona apapa nkumatanga ukumbukireni apa. Awokondedwa, zidatero uko wayambodwala mwamuna. Zikatero azimayi aja sachedwa amakupanga dump, adawataya. Munthu wina wakumalawi kuno adawaona kuchipatala nkudzadziwitsa kuno akazi wawo, amuna anu ali kuchipatala koma sali bwino. Okondedwa, passport ili pa 4000, mzimayi alibe olo passport. Adapupulika nkuipeza 4000 nkukapangitsa passport, nkunyamuka kuno kupita ku South Africa, ndikukanyamula matenda ku South Africa kubwera nawo ku Sento, ndikuadziwitsa anthu kuti amuna angaja anabwera ndinawo kuno ku Sento. Okondedwa, mzibambo adafera pa mawondo wa akazi wake kuno ku Malawi, and mzimayiyo adalira, "Mamuna wanga, mamuna wanga." Maso amatipusitsa, maso amatipusitsa. Lot akadonongetsa vana. Tamvetserani, mkazi wake wa Loti adasanduka chulu cha mchere potuluka mu Sodomu ndi Gomora. Ndimangofuna mudziwe, Loti adapulumuka koma alibe banja. Izizi ndi zotsatira chabe zachisankho chicha, sikuti zikungochitika. Akuluakulu kuno ku Malawi tikonze mawu oti minyama, o nyengo zanga, o matemberero akwathu, o akundisakasaka. Cho musananene zimenezo muzizifunsa kuti ndimapanga chani, zikuchitikazi zidayambira pati? Adapulumuka opanda banja. Anthu okondedwa, ndiye mumadziwa kunena kuti popeza adapulumuka opanda banja, ana omwe aja amene adala anamwali akupangana kuti taonani, tatsala ine, iwe ndi bambowa, tibaba lathu ena aliwonse, titani? Vana aja onse awiri akugona ndi bambo awo, ndi kumene winayo akubereka mwana dzina lake Amoabu. Moabu, mo abu, mo anthu, bu anthu, abambo anga, abu father, Moabu, munthu wa bambo anga. Munthu wa bambo anga, Amuoni, Amoni. Ana awa ndi ana amanyazi, ndi mitundu imene Yehova akunena kuti isaoneke pamaso panga. Njira ina, ndi mtundu ochokera ku chisankho cholakwika cha Loti. Ambuye azitithandiza, Ambuye azitithandiza. Tayimirirani pamene mwakhalapo. Munatenga chopereka, muchigwire mdzanja la mazere. Ndikukhulupirira kuti mwatenga choperekadi. Ineyo kunoko nkwathu, komano ndikumakhudzika ndikamamva chiwerengero cha anthu amene abwera 500 chakuti chopereka 120. Ndinomata olo kuti upange ma calculations, zikuvuta kupeza average, kuti average apapa munthu apereka zingati, zikuvuta. Ndiuzeni kwa neighbour atagwira ni choperekadi, atagwira di choperekadi. Munango mutandipangira check kwa neighbour, mwatenga chinhu chopereka chichi. Tiye tipemphere. Tikuvomereza Mbuye, zisankho zathu zakhala zolakwika, maso athu amakanika kuona zimene niyo mumaona. Tanyengedwa, tanyengeka, tavulala, tadzipweteka, tafika pamene tilipa, osati kuti ndi minyama kapena matemberero akwathu, ayi, chisankho chimene ndinapanga tsiku lina ndidasemphana ndi kuona kwanu. Takukakamizani kuti mulowe nyengo zathuzo, muzikonze zimene tidawononga tokhazo. Timadabwa mpaka lero simukutiyankha. Okondedwa, ndi nthawi yongoti mudzipempherere nokha, popeza Mulungu wayankhula ndi moyo wanu. Muyankhule na Mbuye Yehova: ndipatseni maso omaona chimene diso wamba silingathe kuchiona. Ndipatseni chisomo chomapanga ziganizo zimene sizibweretsa chowawa pa moyo wanga, sizibweretsa manyazi pa moyo wanga. Chisomo chakupanga chiganizo chimene sichisiya zowawa ngakhale ine nditamwalira. Chisomo chakupanga chiganizo chimene mtundu wa kwathu udzanena, tinali ndi m'bale wathu amaganiza, tinali ndi achimwene amaganiza, tinali ndi bambo wathu amaganiza, tinali ndi achemwali amaganiza. Tatipatsani chisomo, Ambuye. Ndipo zina zimene zikutitsata, Yehova, zikutitsata chifukwa tokha tinalakwitsa. Zimene zokondedwa, lapani, muuze na Ambuye, ichichi ndalakwitsa. Ichichi ndalakwitsa, mundikhululukire, ndipo ndikupemphani mukonze situation yanga. Munachotsedwa ntchito chifukwa munabadi, ndipo mpaka lero simukuyipeza ina. Mwapempha anthu akupempherereni, sizikutheka. Muyambe mwalapa, ndidabadi Yehova, ndidaba ndipo ndivomereza, koma ndipatseni ntchito ina, sindidzabanso. Vomerezani, ndidachidadi chigololo, nchifukwa chake banja langa lidatha, koma ndikuvomereza kuti sindidzachitanso, ndipatseni mwamuna wina. Vomerezani bambo, ndidavuliradi munthu wina, ulemu wanga unatha, ulemu wanga unatha. Vanthu sadziwa kuti chamanyazi adazitengera okha. Vana wanu sangakupatseni ulemu, akazi wanu sangakupatseni ulemu, apezapeza mameseji osagwirizana ni msinkhu wanu, mameseji amanyazi. Mudadzifula nokha. Dzichepetseni pamaso pa Mulungu, mpempheni Mulungu ayambe kuchita nanu kwatsopano. Popeza choperekacho chachoka mtumba mwanu ndipo chili m'manja mwanu, muchipempherere dalitso chimenecho, mulengeze dalitso pa choperekacho ndi kumuuza Ambuye, ndiphunzitseni kupereka moona, ndiphunzitseni kupereka modzipereka monga sembe. Tapemphererani chopereka chanucho, chili ndi inuyo, mutapempherera dalitso. Mupempherere dalitso pa chopereka chimenecho, mupempherere ntchito zanu za kuntchito, mupempherere ntchito zanu za kumunda, mupempherere masomphenya anu. Mutachitenga choperekacho monga chopereka chapaderadera ndi kulengeza madalitso pa chopereka chimene chili m'manja mwanumo, kuti chisomo chiyendebe, kukoma mtima kwa Mulungu kuonekerebe pa moyo wanu. Litsilemekezeka dzina lanu Yehova. Abusa Dr. C.D. Kanyenda,